hakarak deklara ne'e katak governu retira nia pedidu de votu de konfiansa. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hakru'uk ho matan-ween bainhira hetan votu konfiansa ka aklamasaun iha órgaun Parlamentu Nasionál. Xanana Gusmão hamonu matan-ween tanba programa ne'ebé governu aprezenta iha Parlamentu Nasionál objetivu Estadu nian. Durante loron rua, hahú iha tersa-feira loron 18 to'o kuarta-feira loron 19 fulan Jullu ne'e, halo diskusaun ba programa governu dasia nian. No durante diskusaun, mosu pró no kontra, hakilar no hatún malu entre bankada governu no bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál. Enkuantu iha kuarta-feira ne'e, hanesan loron ikus diskusaun ba programa governu dasia nian, xefe governu Xanana Gusmão hamonu matan-ween bainhira hato'o ninia deklarasaun ikus iha Parlamentu Nasionál. To'o agora, povu fiar katak bainhira imi reafirma, reafirmação do Estado de Direito Democrático e do Ocidente. Mak ne'e, muito bom. Ita reafirma Estado de Direito Democrático. Ida-idak ho ninia funsaun ne'ebé Konstituisaun fó, mandatu ne'ebé povu fó, ne'ebé ita-nia hanoin, pai lei, atu serví rai. Ne'e duni, ha'u dehan katak, ha'u dehan katak, desde 2007 to'o 2015, primeira vez mak ha'u mai fali ne'e, primeira vez mak debate iha Parlamentu, bele hatudu katak ita komesa ona hanorin ita-nia joven sira no ita-nia sosiedade, maturidade polítika. Ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Tanba la'ós tanba ita amigu ba malu. Tanba povu ne'e. Povu ne'e maka halo ita hamutuk, hamutuk iha hanoin. Tanba ne'e mós maka, em nome do governo, ho partisipasaun ne'e krítika, mas konstrutiva tebes. Husi imi hotu, deputadus no deputadas sira. Entaun, hakarak deklara ne'e katak governu retira nia pedidu de votu de konfiansa. Haree ba situasaun ida-ne'e, liuliu bainhira haree Xanana tanis, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ho kompozisaun meza Parlamentu Nasionál, distintu deputadu no deputada sira, inklui membru governu tomak, ho laran dodok no halo sira tanis hotu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Molok remata, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão diretamente tun husi meza plenária hodi hakuak no tanis deputadu sira. Imelda Fátima, Cardenho Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.